Šef, smiri. Jel to? Jest, to je to. A ovo tamo, jel to isto to ili to nije to? Nije to. Nije to. Znači, samo je ovo tamo, to. To. Dobro. Ovo je do sada najveća zapljena zeljaste materije koja oblikom mirisom posjeća na kanabis. Hajde sada postupi po naređenju da se to zlo makne sa lica planete. Evo, postupit ćemo mi po naređenju. Kako smo učili na ovim policijskim seminarima? Hajde ti. Što ja, majke ti, pa znaš da je tamo ba Minsko polje. Minsko polje. Pa ja. Minsko polje. Pa gdje ti? Ja, ti? što ja materijet, što ja? Pa što ili igraš onih mina na kompjuteru, ili držiš rekord stancije, si najbrži prst, pa da nam... Jest, ako non stop gleda one kineske kolegice uniformama kako oblizuju pendreke, jel ja gledam to? Kakve to veze ima s minama, to je edukativne svrhe. Edukativne svrhe, kako si bezobrazan tako? Dosta više. Daj da se taj problem riješi. Hajde sad, smisli nešto. Što ja moram svaki put, misli, ti nešto... Hajde misli nešto. Pa šta ćemo, hajde nešto. Misli. Zapalt? Da ga zapalim. Šefe, šta misliš da ga zapalim? Pa... Da ga zapalimo. Da ga zapalim. Jesi kapacitet, šefe. Jesi kapacitet. Čestitam. Svaka čast, šefe. Dozvolite. Joj, jesi vidio. Jesi ga smislio, Vinetu? Uj. Akcija uništavanja zeljaste materije, svem sudeći izvanredne kvalitete, uspješno je obavljena. Nije nas omeo ni jak vetar koji je puhao u našem pravcu. To je to. Gdje si ti bio na seminaru? U Amsterdamu, šefe. To je to.